God speaks through his creation. Karai Kasang shi hpan da sai lam ni hku shaga ai. Hpunau ni, dai ni gaw Karai Kasang anhte shi a kasha ni hpe shaga ai shaloi, hpan da hkrum ai shingran tara anhte hpe gara hku karum nga ai ngu ai hpe jawm myit yu ga. Masha gaw chye ningjan hpang ningsan ngu ai lachyum hpe chye madat na matu, shingran tara ni hta shinggyim amyu masha labau tup hkaja nga ai hpe mu lu ga ai. Dai ni dai hpan da hkrum sai lam ni hku nna, Karai Kasang gara hku shaga nga ai kun ngu ai hpe hkaja ai shaloi, Wa Karai mung shi a tsawra ai salum hpe anhte hpe madun dan rit ga law. Anhte Karai Kasang hpan da ya ai shingran tara ni a lapran pyaw chyai hkawm yu ai aten ni nga na sai. Gaston, hka kau hkan, hka shin, nga gwi hkawm chye ai, mung wai, ni hkrap ai gala ai ni hpe yu mau ai, maram prang lahkan sat kasup chye ai. Dai re ai aten ni hta tinang a myit karaw hta kaning nga hkam sha yu sai hpe hkring mi sumru yu ga. Tinang hpe karai nga nga ai lam hpe shadum ya ai kun? Simsa ai lam jaw ya ai kun? Roma laika daw kaba 1 daw kaji 20 hta shahpring da ai arai ni hpe tau yu yang, ginding aga la kaw nna shi a marai n sam ngu ai htani htana atsam hte Karai Kasang shing-yang gaw lyen lyen adan nga ai. Shingran tara gaw n mu mada lu ai Karai Kasang a shing-yang hpe anhte kaw shatan dan na matu rai nga ai. Karai Kasang gaw shi hpan da sai shingran tara ni hta matut manoi bungli galaw nga ai. Anhte a mungkan hta byin nga ai lam mahkra hpe matut manoi up hkang shading sharai nga ai, ngu ai hpe Chyum laika hta asan sha tsun da nga ai. Du sat ni lusha sha nga ai hpe anhte mu yang, Karai Kasang gaw malu masha jaw let bau ya nga ai ngu ai hpe anhte dum la lu ai. Dai hte maren, sin, maran, saiwan, namrin di hkrat nna, nlum da du wa ai shaloi, shanhte yawng pyaw hkra mat wa ai hpe mu nna, Karai Kasang gaw anhte a kata, anhte a makau grup yin e bungli galaw nga ai ngu ai hpe dum chye lu nga ai. Dai hpan na hkrum ai ni anhte hpe tsun dan nga ai nsen ni hpe anhte n na kau ai rai yang, Karai Kasang a nsen hpe anhte n na kau ai rai sai. Dai hte maren, Mahte a laika, daw kaba 6, daw kaji 26 kaw nna 30 hta Madu Yesu tsun ai, ntsa nlen na u ni hpe yu mu, shanhte n gat n dam ma ai, sukdek hta mung n mahkawn da ma ai, rai timung, sumsing lamu na anhte a Kawa gaw shanhte hpe lusha jaw da nga ai. Nanhte gaw shanhte hta grau nga myit dai, n rai ni? Nanhte hta kadai rai timung, myit san ai hte tinang a prat galu u ga, dawng mi daram chyat la lu na myit ni? Ai, n kam ai ni e, dai ni nga nna hpawt de wan man hta kabai bang kau ai nam na singdu hpe pyi Karai Kasang shingre jahpun da ai rai jang gaw, dai hta grau nna nanhte hpe jahpun na myit dai, n rai ni? Madu Yesu mung shingran tara hpe hpan na hkrum ai ni arai ni gaw, Karai Kasang a shingran atsam hpe madun dan tsun dan nga ai lam anhte hpe sharin ya ai. Balayan hkan na singdu singman ni hpe yu nna, Karai Kasang a ngang gring ai, sati dung ai lam hpe anhte chye lu ai. Ntsa malen na u ni hpe yu nna, nang hpa lusha sha na hpe n san ra ai, ngu ai hpe shadum ya ai. Karai Kasang gaw anhte ra nga ai ni hpe jaw ya lai wa sai zawn, matut nna mung bau ya nga na ai hpe shingran tara ni shadum ya nga ai. Karai Kasang gaw atsam marawng nna anhte hte ani sha nga nga ai hpe anhte tsun dan nga ma ai. Karai Kasang anhte hpe galoi mung ga shaga nga ai, n-gun jaw nga ai hpe, shingrat tara ni tsun dan nga ma ai. Bai, Karai Kasang gaw nang shi a nsen hpe na la lu na matu, ninggawn dawa, lamu, hpungdang ngu ai mauhpa lam kaba langai mi hpe mung hpan da sai. Nang myu mare kaba hkang nga ai rai tim, kahtawng ningjawng hkang nga ai rai tim, Karai Kasang hpan da ya ai lamu hpungdang hpe sharawt mada yu nna, shi a nsen hpe na la lu mai nga ai. Shi kawa a mauhpa lata amyu ni hpe nang sharawt mada ya yu nna, shi nang hpe hpa lam ni hpe chye shangun mayu nga ai kun san yu u. Akyu hpyi ga langai, Karai Kasang hpan da sai ai shingrat tara ni hpan hte pru sa yu ga. Lahkawng, hpan da hkrum ai shingrat tara ni hku nna, Karai Kasang hpe hpa lam ni tsun dan mayu ai kun sumru mayu u. Masum, sim sha nga nna, shi a simsa ai hta jahkring mi bang sa lu u. Yawng, mali, shapring da ai arai ni hpe tau yu yang, ginding aga lat kaw nna, shi a marai atsam ngu ai htani htana atsam hte Karai Kasang shing-yang gaw lyen lyen adan nga ai. Wa Karai a tsin mani tsawra ai nsen hpe atsam sha na lu nna, shi a simsa ai hta ban sa la lu myit ga law. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law.